tukhang hi khantouna in ahin pha tauvin, hichea hi ana um tadin, keiho vang khangtou nai pouvinge ti thei hilou. Hitabanga chu na insunga jong nachate smartphone chohna dinga hung kiphin a, hitia chu ahin sei teng u jongle chun choh lou thei ahipon, hiche khantouna jong chu neilou poimo ahin. Hijeh a chu minu mipate hon phone ichoh teng u hile, chate koma Pastor Elvis Nehlal thusei na ngai ding ahi, chule na ngai hinam? Hitabanga chu Doctor Khaizakham te ho thusei na ngai hinam? Na ngai ding ahi, tia chate hi akhantouna toh lhona hi, hitia chu Pathen thu toh imehbeh na diuva minu mipan chate itilkhou jing diu hi kitepna chomcha thupatna thumasa isei hintin, kakipah in, ka testimony 1, 2 kahin titan, athum channa ding tunia jong hin sut thei dinga damna hinkho phat pha eipea Hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kasopite ho, penthahna kachanu lungchunga kahin neitan. Hiti hin kapenthah jou hin, achesa hinkhoa kakibolbaina ho jouse sutlhah a lelhah ding ahi phat hin, loi le pai tamtah toh jong kahung kikhen tan. Ajeh chu achesa kahinkhoa kakibol kit theilou phat chun, hilaiya kakiloipi ho tamtah ho chu kadalhah angai tan. Kin dalhah nge ti hih jongleng kachonna chun adalha tan. Hitichun ju le sa kadonkhompi ho toh jong kivop thei talou. Hitabang hinkho chu ahin, mi tampin love song lasa a ina het a, Thangcha, Thangcha iti laitah a, hitabanga chu kouna kachan jal a kahin ngah ahi jeh hin, tuhin kaumlou jeh a chu hitam chu kahepon, tuhin vang love song sa ho hi stage um be lou danin kamun. Hilai kangah laitah chun love song che lai ahi nalaiyin, 2014 ahin. Hitabanga chu love song che lai ahi jeh chun, kahin ngah tah le chu grand share kibol dan chun, keiho khoa hung san, keiho khoa nahung sa ahile, atin a rate jong chu hin sep jah jah loi, ahiloule achaina dingin keiho khoa hung san. Hitabanga lhepna tampi kahin toh in, loi le pai tamtah toh kakikhenna bana hitabang lhepna ho chu kahin toh in, ahivang chun ken kasei jin, kapenthah ahitan, love song kaboipi talou ding ahi tia kasei vanga, teitei a ijol ho chu kei jong kadonbutna chu, iti Christa hinkho kapeh pa hi nei kipapi diu ham, nei tosot diu ham kati ahin. Nangho lailai Satan a napan chu, nang lailai Satan a napan chu kei dingin adou hah e, ti ho hin achaina chun kasei jin ahile, hitabang jeh a tuni chana kakihoupi lou jong aumin. Hiti hin loi le pai ho kahin lelha in, hitabanga kaneh kachah holna phalou, kei jong hi ana kivei kahin thil phalou a. Hitibang ho, hiche hoa kon chun kahung kumlha tan, hiche ho kahin dalha tan ahile, masanga chu min che le hal apoh a, sum alo a, hinkho mang ho chu, kaloi kapai ho chu, kana tilkhou jia, ipi dia hiche ho nabol ham, khonung le nadou lal lou diu ham ti ho chu kana sei jin. Ahivang chun penthahna hinkho kahin nei phat in kaneh kachah kiholna jong chu atheng ahung ngai tan. Hiche phat chun masanga mi kana pho vang chun ken jong tahlel tah hijongleng, kei hi eitia phel asam kahin. Tahlel tah hijongleng ken jong namkol kahin kipat in, hitabanga chu thil gih pua sum hol ho lah chun kei jong kahung jao tan. Hitichun Christa jal in gentheina kahin thoh in, kei kapenthah jou hin kum khat tabang, kum khat valpi hi thipchat a ahiloule hitabanga chu gentheina hin thoh a, jala a jong hung pot louva, na hin tonga ulsa longa sum hin hol a ji le cha hin vah kahin. Kapenthah jou hin alangkhat a sei dinga chu mi het khat jong akihin. Hitia chu love song kanga tan gospel nei bolsoh u kiti jongle chun ngailut jal a khat le ni jong chun eibolpeh thei ahi. Ahivang chun ken hitia kun paipai di chu kanom pon. Hitichun Bible sim toh kisuhgimna, Pakai anga kisuhnemna kana nei in, kaumna khomun a hin koi jong chu enngol taona eilamkai thei jong chu aumpon. Ahivang chun guh in enngol taona toh Bible sim toh hiti hin Pathen thu a chun kahung um in, ahile na kahung toh le, neh le chah hol dan, ahung lamdang jal a, insung kimanchah dan, gentheina ho chu, hiche ho chu ahung kithoh in, ahivangin khat le ni chun ilungset jin, hitabanga thilgihna poh a, ahiloule horaina putna, na natoh jeng hi, hiche sang chun hitia hi nabol le phalou ham ti ho chu, mi eihil aum jin, ahivangin hiche chu kana la thei pon. Christa toh ikhan thei dinga eitilkhou jing ana hin, ahivangin ken min ihetpi lou a, min ina khoto kei vang chun, koimacha otcha lou beh a, hitabanga chu che le hal pua, ullonga na kahin toh a, koimacha otcha lou a, kei le kei jong hung kiotcha, hitabanga chu, o, kachan phat theina hitia, Hitabanga Christa jal a kipana kanei ahin, Christa jal a gentheina kathoh a, Christa a chu kakipa ahi phat chun, leilam thil ho toh chun lheh thei ding ahitapon kakipana chu. Mi vang chun eilungsetna, eina khoto jal a chu eiseipeh hijongle, Christa a dinga vang chu sepai phatah tabanga, hitabanga chu gentheina ngapcha hila, hiche ho nopsahna lheng louva gentheina a kahung lut ahin, kin tun jong kala choi in, Christa jal a gentheina hin halna eipei katin. Hitabanga genthei tah a na katoh ji lai chun, lal a ulong puma kalal ji a na katoh a kalal ji lai jong chun, O Pakai, kei hibang michonsepi, hitabang hinna hi neipeh a, hitabanga lhagao a kipana neipeh hi, hiche ho hi kei a dinga gentheina hilou ahi. Ajeh chu kagentheina jat in neilethuh poi ti kahe, tichun Pakai koma chun hitichun taona kana nei jin, Pathen kana thangvah jin, hitabanga genthei kathoh laitah chun Engol taona toh lhona kathum, Pathen koma kathum hi ni aumin, hichu khat chu vahchoi la neisah doh sah in tin Pathen koma kahung taovin, abana chu halna neipen, halna hi neipe jom jingin, ajeh chu Christa anga lhisoh puma hitabanga halna pa chu ilha ding, hichu chun ilha ding kadeipon, hijeh chun hiche Christa halna chu kahin kithumin, hiche ni kathum lah hin tuni hin vahchoi la a dinga, vahchoi la sah dinga kahung taova alolhin dan chu chomcha hin seileng. Kasopite ho, hitabanga kum khat lhingsetpi na kahin toh a, hitabanga chu gentheina kahin lhen phat hin, Moreh lama pute khat in, ken jong gamthing kala in, Thangcha in na atoh ahitah le, hilanga jong hung thei ahi atin. Hitabanga chu nikho tha chu gatam jep dinga aum jeh chun kei jong hilang muna chun kagachen. Hitichun na kagatong in ahile tohkhah jong ahipon, Shaktiman nung kajuiyin. Hitabang chun loi le paite ho toh, tohkhah jong hilou, hitabang chun genthei tah in na katongin, ahivanga katohkhah lou ahijeh a kagentheipi ji teng chule pam lama kapotdoh jin, mi hetlouvin taona kamang jin Pathen koma. Hiche kagentheina chun Pakai kom ilhut a, halna eipeh jeh chun kei gentheina chu katha hung nomin, hitichun genthei tah in na kahin tongin, ahivang chun seithei lou khoma Christa kipana puma katoh ahijeh chun kagenthei lam kin kahin hepon, kum ache lam jong kahepon, hitabang chun kana umin ahi. Ahile, vahchoi la sa dinga Pathen koma kataona chu hung guilhung hintin, Moreh lam kagache chun sumar khat kahin kikholdoh tan. Hiche kasum kholdoh chu ken jong kajinu phone kabolin, tuchung hi kalungtup chu, vahchoi la sah ding kati chu, sum jong khat kakholdoh tan, hiche hi kachoi a, vahchoi la kagasah ding ahin, hahsa lheh jongle nana dou diu ahi ti chu, in langa phone kabol le, kajinu jong einoppi in, hitichun kei jong gamla a pat chun gom lama sei ding chun, gamla a na katohna a pat chun kanaopa kakhel dingin kakouvin, kipah tah in vahchoi la sa dingin Lamka lam, Moreh a pat in Lamka lam kajonin. Hitichun gari a kahung toudoh tan, Moreh a pat in kahung toudoh in kahung in ahile, kipah tah a seithei lou khoma Pathen in eiphalpeh a hitabanga vahchoi la sadoh dinga hinkho kanei ahi ti chu, kipah tah a kahung lai hin, Pallel a kahung kikham un, an kaneh nauva hin, phone ihung kibolin, kanite khat in, Thangcha, nachapa, nachanu dammo a, hitabanga nachanu dammo hi, Kimi nasei le, Lakhum a che ding ahi tin, hung in lang ahithei le hospital khat a pui ute, ahinkho hi vet jou ahipoi ti chu eihin seipeh in. Hiche lai chun, mihem hina chun chomkhat chu lunghimona neokhat chu kanei in, hitichun kakunin Pathen koma chu lunggil tah a ipi ti hitam ti chu kaga tao le, Pathen in kalungsunga chun thu eiseipeh in, lungngamna eipeh in, hiva chun, kahung khahdoh in, kajinu phone kabolin, Boi, kei kahunga chapang chu dam ding hilou ahi. Hia chu hinkho hi Pathen a ahi tia katahsan nunga hitabang thilsoh ahin, kei jong Pathen kin a che ding kahin, Pathen vahchoi la sahna dinga hiche kasum choi hi Satan in avetlel jeh a chu neokhat, na ahin toh ahibouvin, ima tilou ding ahi, ahin ijam tia athi jongle, nana vui diu hi jeng ahi. Kei Pathen vahchoi la sa dinga kakalsonna ahi, hita chu ni disturb lou ding ahi ti chu kaga seiyin, kajinun jong imacha tipoi, heo chen atin, hitichun lunglen tah in kiphatsah dungjuiyin kache tan ahi. Hichun laitah kasum poh chu nuijat umtah, 13,000 ha khat ahin kanei chu. Hilai a dinga chu langkhat a, kei a dinga chu sum tamtah ahin, ijeh inem itile tua nahon vahchoi la kasah ho nan jah theina diu sum ahi jeh chun, sum chu sum tamtah ahi chu Satan in ahet jeh a hitabang lhepna khat le suhengna khat chu ahin bol ahibouvin. Hiti chu ahin, Thangjangam teni kom kalhun hin, niti chun sum chu kapen, inchung lama na taona maicham kasem uvin, ka u Thangjangam koma, musician pa koma chun kahi dan, chapang dammo a ahivanga kahin dalhah a vahchoi la kahung khum ahi ti ho chu kaseiyin, chapang naosen dinga taona kaga mansah in, taona kachai uvin, hiti chun noilanga kahung kumin, kajinu phone kabol le, heo lunggim hih in, chapang jong ahai anom sel tai atin, Pathen kathangvah in ahi. Hiti hi ahin, hiti chun kanikho tha, Ullong a kalona sum chu U Thangjangam teni kapen, alhing jong ahipon, ahivangin amanin jong kipah tah in Christa jal a katom ngaina chu eikipapi lhonin, kaum sung bon chun neh le chah in jong, ipi ham, natong nahe eiti lhonin, neh le chah tuitui eibolpi lhonin, kasumpoh jong chu hiti chun, neh le chah jong chu phatah a eibolpi lhon chu, ijat ham khat lut kit intin, sum jong alhing in eilahpi lhon pon, ken jong ka Ullon na sum kachoi ahi jeh chun amanin jong eingailu lhonin. Hiti chun khut keh dehduh pumin Lamka mun a lasan kana chen. Jani lah chun, jani lah jong ahipoi, tulang hin Pathen jal in Vahchoi le Khum a kache ji teng hile, nomsa tah in kache tan, abang le kei gari a, abang le kei car a, private a hiti kache thei tan. Hiche lai Lakhum a kache lai chu kageldoh jin, tun Pathen jal in halna kanei jin, kipana kanei jin ahi. Ajeh chu hitabang gentheina lai chu kagel le, khut keh dehduh a Lamka mun kache a, Vahchoi la kakhum lai ho, chu chu kagel le tun mang tabang ahitan. Pakai Pathen in jat jan ile tai ti jong kahin phongdoh in ahi. Hiti chun studio mun a chun ka um in, kachanu ngai pumpum kana hi hi jeh chun, kachanu ngaina jong chu hin tin, kalung a hin kachanu le Pathen kamu jin, hiti chun kamao jin ahi. Hichun studio a chun kamaovin, jingkah lam hin kamaovin, chua la kasah chu ipi ham tile, Nei kou ogin kaja, nangma koma dingin, nei sop theng dingin Calvary a nathisan lunglha chu. Loupina Pakai chang hen. Hiti chun studio a chun kamaovin ahile, U Thangjangam ahung kumlha in, nakhum got ham atin, ama jong taona mang dinga hung kum ahin. Kakhum got ahipoi, kamaona ahi katile, aman, nakhum in pha inte, nang jong kouna chang nahi atin, ama phalsa chu hita, nei kou ogin kajai ti khu kahin khum ahin. Hiti hi Vahchoi la kahin sahdoh dol ahin, Pathen jal in tun jong achesa volume 1 ti dia, first step a kasem hitabang la ho khu kaga ngai ji teng le, hiche lai kagenthei lai chu kageldoh in, mi hetlou chakhat chun ken jong kangainom kei jin, ajeh chu genthei tah a hung kiboldoh thil hi atuina achom in, genthei tah a hung kiboldoh thil hi aloupi dan hi akidang jin ahi. Hichun kasopite ho, leiset chunga hin Christa kinei kiti hi ipi ati ahile, tuni chan a chu ju le sa ho hen lang ipi hijongle ngaicha lou a kaum ham ti hi chomcha kahilchen kit nomna ahin. Christa hi nisa a kanei ahi. Tekah ding chun, judon khat chun number 4 ahin nehdoh teng chule, ajudon chu ima dia ti talouva, number 4 a chu kipumbul jing ahi. Hitabanga chu, hiche Christa chu kanei phatna, nisa sangpen a thu kagel lou jongle kahithei talou. Hita chu ala kasah lou jongle kahithei talou. Pathen thu a chu kaum lou le kahithei talou. Hiche chu nisa sangpen ahitan. Hiche a chu kaiche neocha cha nisa ju le sa ho, love song ho chu khilha jou keina chu. Hiche chu Christa hi kanei phat a hiche chu nisa kiti hi addict ti ding dan ahi na. Addict chu, Pathen thu chu ka addict phat a chu, addict dang, ju le sa a, ahilou le aneopen a sei dinga, talap kiloh ho, ahilou le churup kichem ho, hiche addict johsah pa chu um talou kei a, ipi jeh ham itile johsahna a dinga asangpen Pathen thu a kajohsah phat na chu, hiche ho chu khi jou ahi ti jong hi chomcha kahin hilchen in chule, Christa jal a gentheina in halna eipe kati nai. Sopite ho, leiset a Christa kisang kiti hi, i Pakai pa jong chu nomsa dinga hung hipon, aman asei chu cross kiput in kanung hin jui un ati ahi jeh chun, Christa kisang kiti chu gentheina kinom tina ahin. Hiche gentheina nomlou tina ahin Christa sanglou ho hi. Hijeh chun Pakai pa Christan cross in kiput in hin jui in tia ama nung ijui diu ahin, aman asei chu ken vannoi kajou tai ati. Ijeh inem itile ama chun gentheina khonte cross a thina geiya cross le a hung kikhaina chu genthei lah dinga asangpen, hichu mihem chapa hina ahung toh. Hichu Pathen chapa chun mihem chapa ahung kisem a hichu ahung toh. Hahsatna pen thina geiya ahung toh. Hia chu vannoi ajo ahin. Tua jong chu Christa toh kakivop ma, Christa chu kanei phat na chu aman vannoi ijopi ahitan. Hijeh a chu kei hin gentheina a hi kakipeh lhah phat na, genthei ding, itobanga gentheina, gentheina kiti jongle ju kangol jeh a thi ding hijongleng kangol ding. Churup kangah pa chu thi ding hijongleng, kangaichat behseh a thi ding hijongleng, Christa jal a thi ding. Hitia thi ngapchatna, gentheina kalhana, Christa kajui phat na chu ken tunia vannoi hi kajo ahi. Loupina Pathen chang hen. Hiti chu ahin, kasopite ho, hiti chun aban teng hile, halna a kahung tao dan kahin sei ding ahin, la kahin sahdoh dan, hichu chu, achom lampen a, kahin sei ahin. La neocha khat kasei be kit nomna ahin, la sahna dinga Pathen koma katao hi, la jong asemna chan jong ken kakisem pa hi, kahinkho thusim chu, hiche kathusim, hiche kala tia kahin jihdoh thei ahin. Hichun la sah chu ahile anom kit in, la semna gei in Pathen in eipen, ajeh chu la sem kiti vang chu koiman nomtah a ahin sem ahipon. David in Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi atina dinga chu aman kelngoi ana chin ahi bangin, tun katoh ho jouse chu ken la kahin sahdoh, nahelpi theina chu ken jong hicheho chu kahin toh a, hicheho chu Christa jal a gentheina ho chu kahin jo phatna kala sem na ngainom ahi. Hijeh chun kasopite ho, Christa jal a gentheina ilhen diu, hiteng chule itaona guilhung ding ahi. Nahon thumun nakipe diu hiti mana chu masanga chu maron don a kithum in. Ahivanga Christa kihetchetna tahbeh kahin nei nunga chu kathum chu vahchoi la sahdoh dinga kathum ahi. Ajeh chu vahchoi la, kei chu lasa khat kana hi jeh a chu la kasah tei ding tina ahipon. Christa hi ikipehlut teng chule aman ipi a iman dem chu kihelou hi. Hia chu dei chu, Christa jal a chu hitabang a vahchoi la sah ding pa chu kahin lhen ahi nai. Tulai a khangdong te ho, hitabang a midang dinga iphatchom theilou nau le, hitabang a isempa uvin adei a isem theilou nau, Christa ikipehlut theilou nau hi tamtah aum in ahi. Hichun thi chu igo teng chule ahung am a, akigo sot a, meilhum sunga chu alutna, ahung am lheng teng chule, hiche akhengpa chun adeilam tah a akhen thei a, atetuh thei ahi banga chu. Hiche gentheina chu ikipehlutna, hiche gentheina meilhum sung tabang, hiche leiset a gentheina chu ikipehlut teng hile, hitia chu isempa chun ikhentuh thei ahin. Tua ikikhentuh theilou nau, Christa Pathen thua ikisuhtuh theilou nau chu, hiche gentheina ilhen nomlou. Hiche kinga le ipi kiti dem? Hiche churup hi kinga le ipi kiti, hiche talap hi kinga le ipi ti dem? Hiche Pathen thu kilheng hen lang le tulai vannoi hibang nopsahna hi ipi kiti dem? Bible kisim le ipi kiti dem? Hitabang a gentheina ilhen nomlou jeh uva hi Pathen chun itetuh theilou uva. Hia chu eiho a kona hi vahchoina, eiho a kona hi Pathen loupina min amu theilou ahi. Hia chu khangthah te ho gentheina ikipeh uva, ikhangdon lai uva isempa igeldohna diu chu gentheina hi ikigel lhah diu, Christa jal a gentheina ithuh teng u chule, hiva chu helna inei diu, eiho a kona midang phatchom a, hitabang a chu eiho a kona min Pathen amu thei ding ahi ti chu chomcha kahin sei ahin, vahchoi la kahin sahdoh dol, hiche chu hichan chun chai in kating. Akit teng hile helna hung dol sei kit u hitin, hiche jong chu taona pumin ina ngah kit un ti chu achaina kahin sei ahin, chomcha ikihoulimnau Pathen in bonchauva dingin athu phatthei bohpeh tauhen, kakipah e.